Kile etu chata rakhi ase koile, apni khan laga prathana para hodai bi moi ke enaka chaya kuri kena khushi shanti rakhi dia karne apni khan ke bishi thanks de koina etu apni khan ke koi dia laga example rakhi kena ase. Isor para apni khan sob la opor te asis dangor dia laga hobole dibo de. Amen. Happy Mother's Day. Etu bi pratna alak alak kuri kena enika jai dibo. Isor ke thanks di ase, din bhal, humai bhal khuli kena enika khushi laga din te aro moikhan ekjun ekjun ke hohai kuri kena. Tu het nai, hodai jiban rakhi, hodai bachai kena thakia aji. Ama pai kamane fathers, jiban laga, shiva laga, dhanyabad di ase. One, two, three. Happy Mother's Day. I love you. Yeah. Morom ama, ami khan laga life te asurit bhorta ase, aro asurit toh khatam nohoi laga ase. Etu sob toh ama para dishe. Ami khan laga life, ami khan laga morom ama, apni laga morom aro apni laga mon tu ketia bi nahare. Moi andhera te bi apni hi dikhe. Apni nimite moi etu dunia sundor dikhishe. Apni nimite moi bhuk aro pias laga nai. Moi morom ama, moi jonom para aji tak apni laga suku pani moi opor te rakhina prarthana kore. Moi aji sundor dunia aro shanti paishe. Moi laga morom ama toh moi la life te thaki loishe, ketia moi jonom hoishe. Moi la morom ama toh dukh kuri kena etu sundor dunia te. Good morning. First of all, I thank God for this time. Aro Happy Mother's Day la warm wishes tu likina hi ama kiman jun ahina ase, apni khan ke sob ke bi etu laga salam di ase. Aro thank you, Chair Lady, for the time. Moi aji Bible puribole thaka toh Second Timothy para ase. Second Timothy chapter 1 verse 1 to 5. Second Timothy chapter 1 verse 1 to 5 te puri ase. Isor laga manjur para Krista Jisu logo apostle Paul para Krista Jisu logote mili kena etu jiban laga kotha koi ase. Dibole saman chutu mutu ekta ready kuri kena di ase. Etu karne aji bimar kuri kena thakia etu kintu ami khan logo koi kena dibo pare. Aro tai ki ki laga kam ever kura kena. Especially, iman jon manu laga maiki, manu laga ama khan thaki ase. Ekdum khushi laga salam, khushi laga din, ama laga enika salam khan he, ha khan se ke he kuri ase. Khushi de, jitu ma thik ta ena he thik isile. Ki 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 pani ma thaka tu. Papa, ji, etu program committee board khan pra he, aji eneka he time nukule laga dia, etu bhabna kuri sai na he, bishi mon dukh lage laga thakise. Kile koile, etu topic laga hisab tu le, dusra laga tu le, ne majo te he mila.